semua hidup selamat dunia dan akhirat sebagaimana terkumpul di sini. Allah kumpulkan juga nanti di negeri akhirat bersama orang-orang saleh. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi pernah menyampaikan sebuah nasihat buat kita semua menjalani hidup dan kehidupan. Beliau pernah berkata, kun aliman, berusahalah sedapat mungkin, semaksimal mungkin kita itu jadi orang alim. Karena orang-orang yang memiliki ilmu berarti memiliki warisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dapat dan memiliki warisannya Rasulullah berarti boleh dikatakan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena secara waris mewaris, yang dapat warisan itu orang parak, kada mungkin orang jauh. Pasti ada hubungan lawan nang mewarisakan. Kalau kada ada hubungan lawan nang mewarisakan, maka kada akan dapat mungkin warisan. Maka dari karena itu orang-orang yang memiliki ilmu-ilmu yang bermanfaat, mereka orang-orang yang boleh dikatakan parak dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka inilah pertama yang seyogyanya kita coba perjuangkan, terutama ini kampung Martapura, kampung gudang ilmu agama. Sebutan di sini sudah dikenal sejak lama dengan nama Serambi Mekah. Mari kita buktikan, mari kita wujudkan bahwa yang kita haga, yang kita kejar ilmu hingga jadi orang alim, jadi tuan guru yang sanggup menjawab masalah dan sanggup menjawabkan masalah. Orang alim kawak menjawabkan masalah. Barakat orang alim, masalah apa aja kawak dijawabkan. Seperti dulu Datu Kelampayan yang mampu menjawabkan segala masalah apapun yang ada. Lebih-lebih zaman sekarang perlu ada yang menjawabkan masalah agama. Jangan sampai nang menjawabkan ini kada bujur-bujur alim hingga kena jawabannya ada. Alhamdulillah di Martapura kedada nikah betatai lakian lawan binian, karena banyak tuan gurunya, karena banyak orang alimnya yang kawa menjawabkan masalah. Kededa di Martapura bila nikah lakian binian hatan nikah, pengantin lakiannya pengantin biniannya betatai apalagi betumpang kededa. Kenapa? Karena ada tuan guru yang menjawabkan masalah. Bayangkan pian ketika acara nikah
pengantin lakiannya beparakan lawan bebiniannya padahal belum nikah nih. Maka biniannya si ikung aja bayangkan, maka baju pengantinnya anu saballah kelihatan habis tuan guru musyahadah seberataan. Maka jangankan santri, tuan gurunya bulik mandi wajib berataan. Betatai lakian calon laki nih lawan calon bini, berkat ada orang alim, berkat ada tuan guru, berkat ada yang kawam menjawab akan masalah. Ke belakang dulu binian nyawa belum lagi anu jadi anunya jadi bininya. Karena bila batatai lakian binian ini gawian kada bujur, saksi di hadapan melihatakan gawian pasik nang ada di hadapan, kada menagur maka saksinya jadi pasik. Itu tah kawa menjawab akan maaf mun bertaan bungol beranayan tebang malah lagi beserudung lakian binian bertaan bungol di atas bungol tambuk. Akhirnya kededanang kawam menjawabakan masalah. Barakat kun aliman, jadilah orang alim yang kawam menjawabakan masalah. Itu orang alim. Maka menjawabakan masalah ini dalam kitab ini dalam kitab ini dalam kitab ini orang alim. Buka kitab ini halaman sekian, hukumnya ini orang alim. Mari terutama bubuhan Martapura harus jadi orang alim. Kalau Martapura bungul sekampungan, ada Martapura lagi kan? Mudahan, tapi ulun yakin bebuhan Martapura ini hobi mencari ilmu. Amin. Dua, orang alim orang nang kawa menjawab masalah hingga kada merasa ada masalah. Itu orang alim. Orang alim tuh kada merasa ada masalah. Karena apa? Karena sidin bisi ilmu dan jawaban. Jadi apa aja masalah kada rasa ada masalah. Kenapa jadi rasa kada ada masalah? Ya karena sidin bisi jawaban, sidin bisi ilmu dan pengetahuan. Kada kayak kita nang bungol tambuk oon gerunum kayak masalah tuh gunung disandangakan ke belakang, panas menggerunum, hujan menggerunum, nah panas pulang, nah hujan pulang, jaka Tuhan tuh locok, makanya apalagi undak ya Tuhan. Jakanya tuh artinya dihujanakan menggerunum, dipanasakan menggerunum, hendak apa? Nah laki-laki pulang lahir ya. Nah laki-laki pulang ya 11 ikong ke 11-nya lelakian. Ya Allah bari pang ya Allah bebinian. Nah
wadah pas 12 gerunum betuyuk sudah duit tetap aja pusang, bingung juga. Sakampungan memadahkan Pak Haji itu untungnya sakampungan Pak Hajinya sakit hati. Nah kita bingung mau ngot di bawah pohon jambu, hidup penuh derita, mudah hendak bergantung di pohon lumuk. Padahal sekampungan madahkan untung, sidinnya kada melihat lawan untung. Misal, nah orang alim bukan hanya kawa menjawabkan masalah, beliau pun mampu menjawab masalah. Hingga apapun masalah, kaya kadada masalah. Itu orang alim, dan orang yang alim yang bujur-bujur alim ya kayak itu. Nah kita disuruh berusaha sedapat mungkin seperti itu. Masalah apa aja jawabannya ada, kitabnya ini, dan sidin dapat masalah, sidin kawa menjawab dengan apa? Dengan ilmu dan ma'rifat, dengan ilmu dan pengetahuan. Dipuji sidin kada papa, dihina sidin kada papa, ya kada masalah tadi Pak. Muhutbah sidin dibari orang amplok kada papa, kada dibari kada papa, ini orang kada bisi masalah dan kada merasa ada masalah. Kada nang mintu tah dibari amplok ketawa, kada dibari amplok unda paling jumahat nih jadi hatib di situ aja. Mbah Minda ampe berarti kan merasa ada masalah. Tepuh huruf aja amplok membulikakan. Datang hari Sabtu ke panitia masjid, maaflah aja amploknya bipai dikit betulisan Bilal. Panitia dasar tapa huruf menjulung buka sikit. Datang hari Sabtu aja indah temakan duit orang. Wah model wali kutub ya lagi. Akhlak tuh model bagus banar. Indah temakan duit orang najar asak kada nyaman beganangan jadi bangku bulikakan. Wah padahal mang sebujurnya dikit ada Bilal bipai hinip buka amplok banyak jadi jer Bilal kira-kira salah tulis aja husnudzon Bilal tulisannya betulis hatib, oh disalah tulis ya Bilal, ini kira-kira sagan unda juga tapi tak salah tulis. Bilal husnujon ada sidin ini alasan indah tak makan ampun orang, padahal aja kebehinip tah kenapa juga santai aja berelaan aja sudah rezeki Bilal. Ceramah mi'rab tuan guru dijulungi amplok maulid dijulung ke tuan guru, amplok tuan guru dijulung ke protokol tepuh huruf tumpur tuan guru dijulungi orang makanan gonol pipai kambing tulang tak bila sudah kambing tuh gadok alim dan kasab sudah seberataan julung ke sana putar tebulik pulang udah tuan guru julung ke Habib pinan lu juga julung pulang ke sana julung teputar kayak ini kah hajar tuan rumah menghargai unda
dijulungi tulang aja bangsat ya. Gerunum bulik acara sandal hilang, tumbur juga takuni tuan rumah sandal apa pian sandal gapit Jepangnya. Ya Allah, anu tumitnya beluang juga aja. Ya Allah, nitu aja tumbur. Nah, kenapa harus alim? Supaya hidup jangan tumbur. Kenapa harus alim? Supaya kawa menjawab masalah, agar semua tenang, santai. Santai tadi Pak, santai muhanya kayak apa? Santai. Apalagi bobohan nang pondokan nih, bila sudah sebutannya lulus wisuda berarti keluar dari pondok harus kawa menjawab masalah. Boleh kampung kada bisi masalah, santai aja muhanya, muhai kam juga. Amunnya boleh dari pondok lulus tamat datang ke kampung lalu kada diherani orang lalu gurunum terdenam harganya di kampung sini ya, ketulahan kampung ini sebertaan. Udah doakan mudahan lakas turun bala, mun bujur kabul doa seorang di situ juga kada berpikir minta bala tuh kayak taguh lawan bala. Maka seorang bagagana di tengah kampung nggak pulang, ya Allah turunkan bala ke kampung ini ya Allah, nang bedahulu turun ya kena kau dah seorang. Tumbur ini gunanya kun aliman, jadilah orang yang kawa menjawab masalah, kada tumbur hidup. Jadilah orang yang bujur menjawab akan masalah. Ada kitabnya, ada dalilnya, ada nasnya. Jangan bahapal. Lebih baik bepadah kada tahu daripada paraga tahu. Nah, aku kada dapat lagi kitabnya, sudah kamu cari ke lain aja, aku kada dapat kitabnya. Adakah guru dalil jar kawin tuh boleh 10 ikung mebinian nih? Nah, asa kada dapat dalilnya, nang ku dapat tuh 4 aja. Bilanya lalakian boleh 4, itu gin ngalih maamalakan apalagi 10 nang 4 ini gin. Jangan 4, nambahi sikung aja tihang rumah patahan apalagi 3, 4 magitnya. Ada kalau guru ada dalilnya tuh nang boleh 10 nang ku dapat tuh ada 10 jeriji tangan itu aja, mun orangnya dedah. Oh iya kah, sudah nah, lalu agar yang dijawabkan kada keluar, itulah dulu datu kelampayan. Beliau menjawabkan masalah kerajaan, masalah masyarakat, masalah apa yang ada beliau jawabkan. Bahkan beliau karang sebuah kitab buat menjadi jawaban sepanjang masa dan sepanjang waktu. Bukan hanya hari itu jawaban itu terdengar, tapi sepanjang masa, sepanjang waktu jawaban itu masih bisa dibaca, jawaban itu masih bisa dijadikan jawaban. Ini manfaat kun aliman au muta'alliman. Nang kedua, jadilah pelajar, bakitab, baguru. Yang penting bakitab, baguru. Lawan siapa? Lawan guru. Jangan belajar kitab nukar di pasar, baca seronganan, maka bungol. Datang di mana bisa baca kitab? Wah, ini guru ajar ada nang Melayu dan terjemahnya, nah ini namulah daur nih. Lalu nang bebungulannya bisa baca, lalu modelnya bisa mutalaah bajurinya ada terjemahnya,
bisa mutalaah i'anahnya, ada terjemahnya. Lalu model koyok mengeluarkan fatwa dari kitab Bajuri, dari Anah, dari Tuhfah, dari Nihayah, padahal nang dibacanya terjemahnya ada suah beguru, maka koyo benar model alim besar padahal kada suah beguru. Nah, beguru lawan guru, yang guru tadi beguru juga. Sampai hari ini Allah telah memilih kalau masalah fikih 4 mazhab itulah pilihan. Ninang anum-anuman nina ulun 4 betakun lah nyulun kada suah belajar dan bungol jadi pang betakun ulun yakin buhan na anum-anuman ni tahuna. Siapa gerang penemu listrik? Ada 4 betakun. Nah anuman pasti tahu nih nang bukan pondokan nih penemu listrik itu siapa? Nang penemu asal bah bungol berbang salah tetakun memang kada tahu juga ya kan? Siapa ya? Siapa? Ada tuh di Bahari belajar tuh apa Beb? Apa? Oh Edison lah, Edison itu dah. Sampai hari ini kedada orang yang keluar dari penemuan Edison. Edison kayak Edison ya. Wabila tersalah berelaan. Sampai hari ini tidak ada lagi orang yang menemukan cara lain selain cara Edison. Menyala listrik cara Edison. Maka sepakat ulama hari ini, zaman ini tidak ada lagi mujtahid mutlak selain mereka yang berempat. Kada ada lagi aja cariin nang pintar sekalipun di zaman ini langsung memaham Quran dan hadis lapas semenyaan ulama berapa juta anwaan sampai ke kita misalnya. Lalu ulun mengaku mujtahid mutlak, berapa juta rawi pastilah kabar itu bujur. Kada ada lagi. Itu ada kalau di TV nang pertandingan menyampaikan berita, mulai pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima lain dah beritanya. Jadi nang bujur berita itu nang menang. Misalnya ulun bebisik lawan Habib, bebisik ya dulun ada maling di luar kayak toh Habib nih menyampaikan presiden pulang ada maling di luar sampai 5. Nah ada nang kelompok lain bependernya ada kembang di atas kepala. Nah pendengar ini ada kumbang. Nah nomor 2 menyampaikan ketiga kumbang, ada nomor 3 pulang menyampaikan keempat tumbang, sampai kelima sekalinya ada tumbang di atas kepala, tumbang pagat. Sudah hanya 5 berita sudah selesai. Apalagi mulai Rasulullah, sahabat, tabi'in, tabi'in munyainya dapat ilmu bahapal sampai hari ini mengaku mujtahid mutlak. Hadang dulu Nina sampai hari ini nah kedada orang yang melebihi Edison tadi itu memang sudah mujtahid mutlak di listrik. Mun magun sama aja lawan Edison, baik petaklit lawan Edison. Mun magun sama aja ilmunya lawan Edison juga pokoknya Edison lah nilainya salah ya berelaan teman. Nah kada ada lain cara. Nah lalu fikih kita datuk kelampaian memberikan
gambaran jawaban beliau mengarang mazhab Imam Syafi'i. Ini yang diajarkan beliau, ini yang diharap beliau agar semua bertaklid kepada Imam Syafi'i. Lalu ada orang yang hendak langsung memaham Quran hadis, tapi kada kayak Imam Malik, kada kayak Imam Ahmad, kayak Imam Abu Hanifah, kada kayak Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, kada. Gaya sendiri, kayak apa nyawa mendapatkan? Habis sudah mun masih nangka kayak bubuhannya tuh juga baik umpat, mun listriknya nang kayak Edison juga baik umpat, nyata selamat. Gila bujur juga. Nah, belajar, cari guru. Untuk apa? Menemukan ilmu. Gurunya tadi jangan keluar dari ahlus sunnah wal jamaah. Jamaah apa? Jamaatis sahabah, jamaatit tabi'in, jamaatil ulama. Jangan hanya ahli sunnah tapi kada memakai jamaah. Harus jamaatis sahabah, jamaatit tabi'in, jamaatil ulama. Alhamdulillah, Martapura punya pondok, mereka mengajarkan ilmu-ilmu yang insya Allah pasti benar. Kenapa? Ada kitabnya, ada sanadnya, ada ijazahnya yang sampai kepada pengarang kitab. Pengarang kitab itu sampai lagi ilmunya kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si muta'allim menyusup mengambil ilmu yang seperti itu. Ngaji pikih nyaman, boleh ke kampung enak bepikih. Ngaji tauhid nyaman di kampung betauhid. Ngaji tasawuf nyaman di kampung betasawuf. Jangan ngaji pikir ya nang boleh kampung bulan Ramadan tuh nya kada betauhid kada betasawuf. Belum isya duduk di imaman sudah, orangnya bisa tajwid bang, orangnya fasih bacaan nya pikir alim. Rukun sembahyang itu di luar kepala saking hafalnya tah. Belum isya duduk di imaman sudah. Orang kampung melihat kedua ini menagur bang, ini memang lulusan pondok, belajar di pondok bang. Oh bujur aja jurangnya alim aja, tapi pikihnya aja. Adzan ya, mau kayak ma'arab juga. Adzanul isya, oh ya, tekipik juga. Oma acil-acil berdoa, mudahan jadi minantu kok jaja. Tampil banar. Orang pikir, maka bacaan fasih, bacaan bujur, cara pikirnya bujur, tapi tasawufnya dada. Minta supaya dipadahkan undani alim, minta diketahui orang kampung undani hafal beberapa ayat itu nang ditampilkan. Subuh aja rakaat pertama Yasin, rakaat kedua tabarak. Kiraan dapat pujian, ujar makmum masyarakat unda subuh nija umpat. Bila inya subuh kena jadi imam, unda di rumah aja kada masalah bang. Jerbuhannya Yasinnya bujur, tabaraknya bujur, lintuhut undani nanang kada bujur, gatar mengutani mengajudi bener lon makmum, maka unggat bener noh lagu mandu anduh para keluar dah subuh nyar assalamualaikum, menampilkan bahwa seorang hafal Yasin, menampilkan seorang hafal tabarak karena ngaji pikih aja, mengajinya pikih warak. Nah, ada ngomong ngaji tasawuf, pikih kedusuah belajar luput dua, suruh jadi imam. Wajah karas marabbihi pasalla ujar sidin. Jadi jermak memulai bahari ya wajah tuh karas.
mulai bari dah wajah tuh karas bacaan kada bujur menyambat ilal hantam beramok wajalika jaja'u jalimin suruh mimpin Yasin gen camoh Yasin wal Qur'anil hakim innaka minal mursalin ala siratim mustaqim anjilal ajijir rahim ditunjira kaum mama unjira abuhum gebilun lakap tuh berikit di tasawuf harap pikir luput camoh jua makanya yang ini suruh aja pian jadi makmum aja undani orang tuha bungolai jaka kada orang tuha nih kada dari kampung nih lawannya tahu kalau undani guru tasawuf Allahu Akbar pikir camoh Bismillahirrahmanirrahim ara alham luput juga pulangan ya betauhid kada pulang mengaku ikhlas sorang nang harat sorang nang hebat kawa menggawi ikhlas kada ingat ikhlas itu diulahakan ditulungi itu kebaikan Allah juga inya kada betauhid lalu mengaku seorang aja nang ikhlas di kampung sedia insyaallah seorang aja masuk surga tapi ingat karena anda beri syafaat aja bertaan jar pikih bujur tasawuf bujur tauhidnya pulang luput iya jadi harus ketiga-tiganya tuh diramu tauhidnya dikaji tasawufnya dikaji pikihnya dikaji nang sebatas nang nyata dulu seorang hendak ma'amalakan apalagi sampai kepada kawan menjawabkan masalah fokus lagi jadi bubuhan pondokan ini boleh ke kampung bila orang betakon hadang dulu dan buka ianah nyaman ngelah tapi kada koyo karena betasawuf lawan betauhid kada kawa jadi pelajar hendak jadi tuan guru alim besar aw mustami'an 4 hadir di majelis barang lagi bekikihan nang wajib kada kawa baca nahu kada bisa umur sudah tuha paalo kepala ngilo kada kawa lagi sudah nang kaya itu dah kada kawa lagi hujungnya kepala ngilo pokoknya paalo itu aja siang jadi guru malam tapi ke gulu ya tetap pokoknya kada kawa lagi sudah anu utak nih kada mampu lagi sudah jadi belajar rukun wudu bededangar belajar mandi wajib belajar sembahyang apa jurang bacaannya udah kada bisa baca kitab di sini kitab kuning kada bisa kitab gundul kada bisa udah Melayu nih kinsi tapuntal kambing dia baca kembang di sini jaka kada guru madahakan bacaan gin luput di sini mustami'an umpat bededangar nang penting biar jadi pedagang biar jadi behuma biar jadi apa asal nang wajib-wajib barang tahu nih kas tauhid nang wajib-wajib ja nang tasawuf nang wajib-wajib ja fikih nang wajib-wajib ja usah nang pindah bihimat kalau hendak mengaji bab nikah jadi pengulu ada juga nah ikas apa gerang wudu nah mengaji wudu mulai banyu nang dikaji jangan sampai mau duakan banyu kopi tah melihat banyu kopi ini banyu juga jar boy bodoh kalau pina berberkat ya lufut atau banyu setruk diuduakannya kalau pina beping moha undan babang moha nih becerah kada sah bodoh lon banyu nama setruk mbah mengaji banyu rukun wudu batu rukun mandi wajib menjadi tuan guru kada bisa pengkasihan cuma bila sembahyang bujur bila berwudu bujur
tauhidnya pulang hafal wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Ujar sidin kada tapi repot, sidin kada banyak peder ya Allah, dalilnya unda aja sidin, unda kada ada, lalu ada tuh nama menjadikan unda, berarti ada Tuhan. Kada mungkin jasidin pajah menyala lampu nih kada ada tukang ketek, kada mungkin pajah menyala, pasti ada tukang ketek di kamar, pasti ada. Siapa nama ngetek tak tahu urusan, pokoknya ada. Kada mungkin menyala pajah, menyala soronganan, kada mungkin. Unda nih kada ada, lalu ada pasti, asalnya pajah lalu menyala, pasti ada nama ngetek. Unda yakin. Jadi wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda jasidin. Kidam artinya kada ba'awal, mustahil ba'awal, dalilnya unda jasidin. Bisa tapi repot kurangnya, dalilnya unda sampai kehabisannya unda. Jadi sidin mengatakan sifat 20, mbah memandang diri ingat 20 sifat itu aja dalilnya unda. Jadi mbah mencengangi batis ingat sifat 20, mencengangi paha ingat sifat 20, tapi repot kada orangnya. Dalil kudrat artinya kuasa, mengadakan, mengakalkan, meniadakan. Mustahil Tuhan kada kawa apa-apa atau lemah, dalilnya unda aja sidin. Buktinya sidin kuasa unda nih bang congol dari banyu menek timbul kayak ini nah. Harapan abadi orangnya nih bolah banyu jadi kayak ini menek mohotbah, tapi kirakan nih kang menek mohotbah hebat loh nang tukang ulah kudrat orang dalilnya unda jasidin. Pokoknya bila melihat diri ingat cepat 20, tapi jauh kada sidin. Tuh aja orangnya behumaja mati bakaramat, bercahaya kubur karena dihiganya tiang listrik. Allah, tapi repot sidin. Tasawufnya sidin, ahlak nang dilajari perguruan nang penting-penting aja. Nyawa bila beribadat ya sidin, nyawa anu minta upah di akhirat ya. Bilanya diupah orang di sini harus diterima, jangan dianggap ini upahan. Nah, jangan dianggap upahan. Pokoknya bila orang menjulungi di sini jangan dianggap upahan. Upahannya kena di akhirat. Nah, apa nang di akhirat? Surga lawan isi-isinya. Itu aja nyonting. Nyawa biar dijulungi orang berlian terima aja tapi jangan dianggap upahan. Julungi orang duit terima aja tapi jangan dianggap upahan. Upahan nyawa kena di akhirat apa kerang? Surga dan isi-isinya. Nang anum-anuman termasuk ulun nih kira mun di surga tulah dimasukkan Tuhan bertahan ke surga, isinya bidadari bertahan. Bisa bebuhan kita nih kada bebaju lagi sudah. Bebuhan nang penutuyannya. Guring tapi karuan. Bidadari 12.000 labeh, 12.100, 12.000 bidadari, 100-nya manusia besusun. Hei kam tutui sikong bebulik pulang, maka kada mau lumpuh, kada mau uyuh. Bila maaf bila hendak kajong kada danang model minum obat dulu, kada minum jamu, pokoknya bila bakal hendak jadi. Ayo ikam mun kita nih masuk surga bisa kada bebaju lagi, orbati lanjang jadi kada pakai baju surga tuh. Bidadari bahan tangan apa orang pina beelang ada diterima tamu haur sibuk telepon nggak ada angkat lagi, haur menggilir aja nah, putar pulang kah itu jaga wian tak kada buyuhan. Kenapa di surga tuh nikmat terus? Ayo ikam di sini cobaan, di sini kada ada nyamannya. Nih bubuhan lalakian nih, buhan pondokan nih, yang belum kawin nih, mau ngocok sawat 3 kali. Kadosah nang bayang akan betutuy ikam ngocok nah sekali lucut mencurat ocok pulang. Terakhir kada menenang keluar darah nang mencurat, kada nyaman. Tapi mun di surga gilir putar Masya Allah. Urujuh deh kawa kada elangi haur. Iya kah artinya apa? Urang bahari nah nyawa mun hendak upahan sana aja, jangan di sini.
itu aja nyawa. Lawan nyawa mun handap akhlak, caranya sederhana aja, anggap orang harap pada nyawa, itu aja nyawa sebuting akhlaknya. Orang nang akhlak, orang nang memandang, orang harap seorang kada, itu nambah akhlak. Nambah akhlak itu syuhudul kamal fil ghair wa syuhudun nafsi fin nafsi. Memandang orang sempurna, memandang diri penuh kekurangan. Hadza huwa aslul adab. Ini dasar untuk mengamalkan akhlak dan adab. Jadi itu aja. Oh itu aja lah guru. Orangnya nih bahuma aja belajar akhlak. Jadi jasirin ikam melihat orang tuh bagus saja, ikam ja nang rigat, orang bagus sebertaan, ikam nang rigat. Itu jadi amalkan sih. Baca kitab kada bisa, membaca ini kada bisa, tapi akhlak kayak itu. Maka orang bagus seorang kada, orang sempurna seorang kurang. Iya sudah. Al aslu fil adab syuhudul kamal fil ghair wa syuhudun naqsi fil nafsi. Ada tauhid itu tadi kan sampai ke mati. Apal bededangar tetapi paham, tahu kenapa kan dua orang nih hari ini bededangar isuk hilang, hari ini bededangar isuk hilang. Sudah tuh dua guru tuh melajari sampai gurunya muyak ya pak. Orang nyawa-nyawa aja nang melajari presiden au muhibban. Paling kada kita cinta dengan orang alim, kita cinta dengan para penuntut ilmu, kita cinta dengan orang-orang yang mendengarkan ilmu, membantu, memudahkan, memberi kenyamanan, memberi layanan kepada mereka-mereka. Itu termasuk muhibban. Menuntut kada, jadi tuan guru kada, mendengar kada, tapi nang mereka orang alim, penuntut dan pendengar tadi nyaman, aman karena ada yang menolongi. Ini nang disebut muhibban. Maka kada tuan guru jadi pelajar yang bakal jadi tuan guru, kada jadi pelajar yang jadi tuan guru pandangar barang, kada kawa jua orang nang mendukung barang, memudahkan dan mencintai. Wala takun khamisan fatahlika. Jangan kau jadikan dirimu tuan guru kada, muta'allim kada, mustami' kada, muhibban kada, fatahlika. Bila nyawa jadi orang kalima, maka nyawa jadi binasa. Nah, mudah-mudahan berkat acara malam hari ini, mari kita perjuangkan 4 macam ini. Cintailah ilmu melebihi dari segala-galanya. Cintailah ilmu melebihi dari apapun yang ada. Orang sakit kalau mengharap dan menganggap jawabannya adalah sehat, mungkin bisa benar, tapi tidak selalu benar. Sakit harus sehat, bukan sehat jawaban sakit. Sakit jawabannya adalah ilmu dan mengerti. Ilmu dan mengerti. Mengerti apa nang dimengerti? Garing ini ada hikmatnya, garing ini ada kebaikan, garing ini ada sesuatu yang luar biasa. Paham, mengerti, lalu mencoba menerima. Seperti orang yang kasih lahu, mengerti dengan maksudnya tukang urut, bahwa cagar menghilangkan kesilahu, menyurunglah inya lawan dirinya untuk diurut. Sakit, kuciak mungkin, tapi hatinya kada pernah membenci dengan si tukang urut, kada pernah memusuhi lawan tukang urut, malah tuntung dari beurut menjulung amplop.
malah berucap jangan jara pamanai karena bila ulun garing urutakan pulang kededa kebenci. Malah ketujuh, kenapa jadi bisa menerima ketujuh senang padahal dihukum makan sidin manar jakut jak sejam bilang hapus burut di mata pura sampai ke halabiu suaranya, tapi kededa kebencian lawan tukang urang, kededa malah menerima karena ngerti. Garing jawaban paling benar mengerti, ilmu ma'rifat, mengerti apa gerang garingnya pasti ada alasan yang baik dari Tuhan menggaringakan, walaupun kita kada tahu dan kada harus tahu alasan baik itu apa, tapi pasti ada alasan yang baik, pasti. Mungkin, nah lalu berpikir positif, mungkin Tuhan mengampuni dosa unda, mungkin Tuhan menghukum dan menyiksa unda atas salah unda di sini, di akhirat kada lagi. Mungkin selalu yang positif, lalu hakum mau dan menerima. Kadada kebencian lawan Allah, kadada sangit lawan Allah, malah raditu billahi rabba wa bil islami dina. Kala garing sudah menjawab dan mampu menerima garing, terus kenapa berobat? Disuruh, bukan karena hendak sehat. Kalaupun sehat alhamdulillah, kalau kada sehat kedepapa karena garing sudah terjawab. Behimat berobat sehari, 2 hari, 3 hari kada sing ampihan, kada apa-apa karena garing sudah terjawab. Tapi kalau orang yang menjawab garing dengan sehat, orang itu salah mencari jawaban. Jawaban garing adalah ilmu. Jawaban miskin bukan harus sugih, jawaban miskin harus ilmu dan mengerti bahwa dalam miskin ada hikmat dan kebaikan. Terjawab, menerima, mengerti, maka miskin bukan masalah. Begawi bukan karena harus sugih. Kalaupun sugih alhamdulillah. Seandainya kada sing sugihan raditu billahi rabba, terjawab sudah, miskin itu bukan masalah. Dari karena itu kejarlah ilmu, jangan kau kejar harta. Kejarlah ilmu, jangan kau kejar dunia. Sesungguhnya jawaban hidup adalah mencari ilmu, mencari jawaban, mencari pengertian di atas segala-galanya. Karena bila sudah mengerti, paham, alim, insya Allah cirinya dapat ilmu, cirinya nur ilmu masuk, setidak-tidaknya telah mampu menjawab masalah hingga tidak merasa punya masalah. Tidak harus bala berubah nikmat, tidak harus sehat berubah sakit berubah sehat, tidak harus miskin berubah kaya. Kenapa? Karena sudah mampu menjawab tidak ada masalah. Pun jikalau bekerja buka toko bukan karena ingin kekayaan, sebatas imtithalan li amrillah, menjunjung perintah Allah. Sugih alhamdulillah, kada sugih kada apa-apa karena masalah sudah terjawab. Al-ilmu khairun minal mal, maka nyata dan benar bahwa memang ilmu di atas segalanya, di atas harta, di atas pangkat, di atas kesehatan, di atas segala-galanya. Karena jawaban hidup ilmu dan pengetahuan. Mudah-mudahan kita berdoa malam ini tuan guru terutama yang ada di Martapura, baik habaib, baik mereka tuan guru, mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan mereka,
dimudahkan urusan mereka mengajarkan ilmu, memberikan ilmu kepada masyarakat, dan mudah-mudahan masyarakatnya pun mau dan suka menuntut akan ilmu, karena sesungguhnya jawaban hidup bukan harus sugih, jawaban hidup bukan harus berpangkat, jawaban hidup hanya satu: paham dan mengerti. Hingga terpancing masyarakat untuk mencari jawaban hidup itu kepada guru-guru yang ada. Mudah-mudahan kita semua yang kemudian mau menuntut, gurunya mau mengajarkan, mudah-mudahan kita termasuk dari orang yang diharapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan fatahlika. Ini yang mungkin dapat ulun sampaikan. Pun maaf kepada para habaib, kepada guru-guru, ridhoi ulun yang kada beadab dan kada beakhlak ini. Mudah-mudahan doakan ulun bisa mengambil manfaat dari ilmu yang keluar pada malam hari ini, dan juga kita semua bisa mengambil manfaat dan keberkahan dari acara yang diadakan oleh Sahibul Bait pada malam ini. Moga-moga dosa-dosa kita diampuni Allah seumur hidup. Mudah-mudahan hajat dan doa kita dikabulkan oleh Allah, segala urusan dilancarkan, dan mudah-mudahan kita meninggal dunia dalam keadaan membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ala ma nawa bihi syekhuna wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiram. Al-Fatihah.